Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj ywg sawv daws, zoo siab qhov hais tias peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv lub suab xov tooj cua na. Hnub no kuj yog 12 hli ntuj, ces vas thib 19 na, kuv tsis paub tias nej tus twg ua tau dab tsi, tab sis xyoo 2017 no peb ua li Meskas hais peb twb yuav muab npws tas na, ok. Ces kuv los tseem ntshe ua hauj lwm lub vas thiv no tag xwb ces lwm vas thiv kuv tsis tawm suab nrog nej thiab os, kuv mus nyob nkaum ua hauj lwm tej ntawd xwb. Ces yog li ntawd nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, nyob tsam ib txhia ho tsis hnov. Ces yuav rov qab txog rau lub ib hlis ntuj vas thib 2, vas thib 2, yog kuv tuaj no kuv mam li rov qab tuaj no ces yog xyoo tshiab lawm os. Ces peb cov uas ua hauj lwm no ces tej zaum lub no mus rau vas xaum vas thiv yuav tuaj no ces yog peb lub caij mus yuav khoom Christmas ua gift rau peb cov neeg yog. Kuv li ces kuv twb vas xaum vas thiv tas los lawm ces kuv coj kuv peb tug me nyuam xeeb ntxwv peb twb mus ib lwm lawm na. Tab sis mas kuv tseem tshuav peb qhov khoom qhuas no ces cia seb ua cas, kuv tshuav kuv tus neighbor thiab kuv tshuav ob tug me nyuam thiab, ob tug me nyuam me me yog tus muam ob tug ces kab tias cov ntawd nyob kuv cov list ces tsawg tsawg xwb na, kuv muaj plaub tsib tug neeg kuv yuav gift rau xwb na. Ces seb ua cas es nyob li ntawd hais li ntawd rau nej os. Hnub no no ces cov hauj lwm tseem ceeb na, ces nej phwj kom nej paub txog tias lub caij no peb nyob qhov twg no ces qhia rau nej hais tias hnub vas thiv tag los no ces lub tshav dav hlau nyob rau Atlanta kuj ua rau fais fab tuag. Ces qhov fais fab tuag nrad no ces yog tim ib tug nas tsuag no na mus tom hlua fais fab hauv av ces fais fab thiaj tuag no na. Ces lawv kho tau fais fab lawm tab sis lawv kuj tsis muaj qhua xa maj nrhiav tau tus nas tsuag ntawd thiab no. Hais li ntawd rau nej. Kuv nyob hauv kuv qhov chaw hauj lwm no ze ntau xyoo los lawm ces qhia rau nej tias muaj ib xyoos, muaj ib hnub ces tus nas, ib tug nas, tus no mas ho yog cov nas ncuav na, yog nas txheeb, nas ncuav lawv hu squirrel fox no na. Nws txiav txim siab mus tuag rau peb mus tsev, ces nws mus ua peb cov fais fab hauv no tuag ces peb laib mus tsev ib hnub thiab tiag. Qhia ntawd rau nej thiab. Ces qhov li ntawd nws muaj tseeb na. Qhov thib ob no ces nyob rau pem Washington ntawd nej twb pom hais tias lub luv train Amtrak nws ntxeev pem peb yog no mas ua rau neeg tuag rau leej raug mob 70 tawm leej na. Ces qhov uas hais tias tam sim no NTSB lawv tshaj tawm ces lawv tias yog tim tus neeg tsav luv train ntawd khiav ceev dhau lawm. Thaj chaw ntawd yog khiav 30 mais toj xuab moos xwb tab sis nws khiav 80 no na. Ces nej puas nco qab qhov khiav ceev ntawd? Kuv mus txog tim Thaib teb Khon Kaen no, thaum ntawd ces muaj tus luam phoj khu nyob tod. Ces lawv cav cav ces kuv kuj mus nrog mus saib nws thiab, kuv mus ces kuv tseem zaum ntawd ib sab xwb ces ib tug ua kuv ntej thiab me nyuam tub hluas mus txog ces nws pe hauj sam tag ces nws hais rau luam phoj tias, Luam phoj, lawv twb tias koj xa xib no, kuv muab koj tus duab tib si nyob kuv lub tsheb, tsheb tseem ntxeev thiab tiag. Ces luam phoj nug tus me nyuam tuaj Thaib ntawd tias, Lab khun vij thaj dais a? Ces nws khiav ceev npaum cas no na. Ces tus me nyuam Thaib tias, Phun vij 80. Ces luam phoj hais tias, Au, ves las thib khun vij 50 60 luam phoj toos lawm. Txhais tau tias yog nws khiav, luam phoj nug tias koj khiav ceev npaum cas lub fais thiaj ntxeev, nws tias nws khiav 80. Luam phoj hais tias, Yog koj khiav xya yim caum ntawd los mas thaum 50 60 xwb kuv twb dhia tawm hauv tsheb na yawg no rau. Ces me nyuam Thaib ntawd rov qab los ces luam phoj hais ntawd tag ces kuv zaum ib sab kuv xav tias, Ub, kuj yog thiab, rau qhov tias luam phoj tseem ciaj ne. Ces yog li ntawd ces luam phoj twb tsis raug nws ces luam phoj kuj xa xib thiab, luam phoj thiab nkawd ob leeg, tab sis luam phoj dhia tawm tiag no na. Ces qhia ntawd rau nej xwb es lub caij no yog caij peb yuav mus tsav tsheb ces qhia rau nej tias txhob tsav ceev ceev, tsav pliag Vajtswv txawm nrog yus nyob yus lub tsheb lawm, thaum yus khiav ceev ceev no ces Vajtswv dhia tawm li luam phoj khu hais na, ok. Qhia ntawd rau nej xwb mas. Ces lub vas nas thiv no qhov uas txaus ntshai thiab qhov kuv ceeb loj yog qhov tias peb Amelikas teb no peb actually muaj ib co nyiaj na, es peb them 22 lab coj mus rau peb cov neeg khub khuab txog hais tias muaj UFO, muaj ib co dav hlau los saum ntuj los peb tsis pom ntawd tiag no lauj. Ces tham li ntawd rau nej kom nej paub tias peb muaj ntau tsav ntau yam xwb. Hais txog ntawm uas qhov hais tias ua li puas yuav sib tua nyob rau Kaus Lim qaum teb tej ntawd no mas hais rau nej hais tias peb yeej tseem sib liam sib liam na. Nyob li nej twb pom qhov niag uas virus es hu ua WannaCry no peb, ntawd ces lawv tias qhov no yog Kaus Lim qaum teb yog tus tua tuaj rau peb, rau peb cov computer. Ces dhau ntawd no ces Olympic nyob rau hauv Kaus Lim qab teb ntawd ces lub ib hlis ntuj no mus xwb ces sawv daws nqis zom zaws rau tid na. Ces ob hlis ntuj 18 ces tawm peb cov TV nyob teb chaws no ces zoo nkaus li tsov rog nyaj tsis muaj nyob rau tim Kaus Lim qab teb Kaus Lim qaum teb os. Tab sis mas lawv qab ntawd ntshe yuav muaj na. Kuv hais rau nej, lub peb hlis ntuj rau tod mas yog lub ka das lawm, tab sis rau lub ob hlis ntuj mas tsis muaj dab tsi. Ho hnub no no ces nyob rau hauv qhov kub tshaj plaws ces yog nyob rau Saudi Arabia peb. Ces kuv tham no rau nej ces kuv pheej tham zuj zus ces kuv piav raws tej qhov rau nej qhia hnub no kub li cas no xwb. Kuv ib txwm pheej tham lwm teb chaws tuaj, kuv tsis tau mus tham pem Suav ces kuv tham pem Suav tuaj rau peb. Nyob rau hauv teb chaws Suav no ces hnub no Suav xab leem xab loom Suav qhov 90 xyoo uas Suav cov thab ham ntawd na, cov Suav liab tau es ka daj na, ces lawv muaj dav hlau coj los ya saum ntuj, lawv cov helicopter tseem ya tus number 90 nyob saum ntuj thiab. Ces lawv kuj los mus emphasize los yog los mus tshawb txog qhov tias lawv muaj kev hloov nyob hauv thab ham nyob hauv teb chaws Suav. Nyob hauv Suav teb mas cov tub rog mas nws muaj tsib phaj thiab na, nws muaj phaj nwam, phaj taib, phaj hnub tuaj hnub poob na, ces nws muaj phaj kaas na, qhia rau nej, ces nws muaj tsib region li ntawd thiab. Ces nyob rau ntawm tsib region ntawd ces lawv kuj muaj kom txog ib region twg no lawv kuj muaj kom txog 1000 unit thiab no na, lawv cov tub rog coob li coob na, qhia rau nej sawv daws li ntawd. Ces lawv reform ces pab tham pas thej Xi Jinping hais tias kom nws cov tub rog ntawd mas nyob rau qhaab uas muaj tsov rog ces tua lawm xwb no na, tsis yog nyob qhaab tom tseem yuav mus kawm li no na, tham li ntawd rau nej. Qhov thib ob no no ces nyob rau hauv China Embassy nyob teb chaws Fab Kis ntawd na nws tau qhia tawm hais tias tam sim no Suav qhib Suav lub tab laj loj nyob teb chaws Suav rau Fab Kis lawm no na, thiab Fab Kis cov khoom lawm. Ces Suav thiab Fab Kis txoj kev phooj ywg kev lag luam nws mus loj lawm os, qhia ntawd rau nej. Ho lub vas nas thiv no txawm hais tias pog uas Theresa May tsis qhov nws txiav txim siab thau kev tawm hauv xab phab Europe ntawd tsis phaj nyob hauv xab phas thiab, tab sis mas nws kuj tseem tau xa ib tug envoy, ib tug ambassador mus rau hauv teb chaws Suav mus nrog Suav sib tham hais txog ntawm Askiv thiab Suav tseem yuav muaj kev koom tes kev lag luam rau qhov Suav kuj yog ib lub tab laj loj Askiv tsis pub plam na. Ces npaj no ho tham me ntsis txog ntawm xab phab Europe, ces xab phab Europe lawv kuj tau xa tus loos pas thas hauv xab phas mus ntsib nrog rau tseem fwv Suav tus nas kas mees thiab na cov top politician nyob rau Suav teb, tus yawg hu ua Zhang Dejiang no nyob rau hauv Pab Cees, ces kev sib tham no yog tham txog kas phuam phas kas mees nkaus xwb os. Ho tham me ntsis txog ntawm Suav thiab Russia no ces Suav thiab Russia ob tug lav thab moos tris kas xuas taam pas thej tau hu xov tooj sib tham. Nkawd tau sib tham txog qhov ib hais txog npa nham Kaus Lim na, saib puas muaj plas mas nus ntawd. Nkawd tau sib pauv tswv yim thiab sib laj piaj qhuam kij qhuam heem txog qhov ntawd na. Qhov thib ob ntawd nkawd kuj tseem tau los mus pom zoo hais tias Suav thiab Russia no na, txawm hais tias nkawd ob qho agenda hauv lub ntiaj teb no nws zoo li cas los nkawd yeej tseem yog phooj ywg no na, partner na, sib pab no na, ok. Ces npaj no ho tham me ntsis txog rau ntawm uas xab phab Europe no lawv kuj tau xa cov representative mus rau hauv teb chaws Suav. Lawv mus sib tham zaum no mas yog tham txog khes mis na, mas lawv siv lo lus Suav hu ua precursor chemical no na. Precursor chemical no mas nws yog cov tshuaj uas muab coj los tov rau lwm yam ces nws ua tshuaj, ua tau yeeb tshuaj rau neeg haus, ua tau tshuaj rau neeg vwm na. Zoo ib yam nej saib Batman na es lawv muaj ib co magic gas es muab tus neeg looj rau neeg pom txawv na ntawd na. Ces yog li ntawd no mas tam sim no txhua yam uas yog ua kua na, liquid na, es nws xa lab vaj xa phaj Europe rau Suav teb no ces nws raug test tag nrho tib si os, qhia rau nej na. Npaj no ho tham me ntsis txog rau ntawm Suav thiab lub teb chaws Chile. Chile no mas nyob peb qab teb Amelikas no nrad na. Yawg uas Sebastian Piñera no nws raug xaiv hnub vas nas thiv tag los no ne, ces nag hmo nws tau tshaj tawm hais tias yog thaum nws mus tuav tam neem ua pab tham pas thej rau lub teb chaws Chile lawm nws yuav tsis kev phooj ywg nrog Suav, vim nws pom tias tam sim no Suav cov kev lag luam zoo no na. Ok. Ces ho tham me ntsis txog ntawm Suav qhov kav toj xub neeg phem na, Suav thiab Malaysia tau los mus koom tes toj xub ntes cov neeg phem na, ces lub hnub no lawv ntes tau 146 leej. Cov neeg no mas yog cov neeg siv thau la xav thiab siv computer nyiag luag tej nyiaj na, ces lawv twb nyiag tau 3.2 million dollar lawm. Ces thaum lawv ntes tau pab no no ces lawv ntes tau 75 tug cov neeg no yog nyob rau hauv Suav teb, ho nyob rau hauv teb chaws Malaysia ntawd muaj cov neeg ntawd lawv ntes tau yog 71 leeg na. Ok. Qhov ntawm Suav yog kuv muab tham li ntawd rau nej, kuv ho los tham me ntsis nyob rau hauv peb cov teb chaws Asia yom. Nyob rau peb cov teb chaws Asia ces kuv pib Thaib ua ntej na. Hnub vas nas khas los yog Tuesday no ces Thaib muaj kev sib tham nyob rau hauv Thaib lub no nas nyoos lub cabinet. Kev sib tham nyob rau hauv ces muaj ib item hauv yog qhov hais tias ua txoj kev lov faiv ceev pem Suav los rau Thaib teb. Ces nyob rau hauv nws no nais phoo Prayut nws thiab nas nyoos ntawd nws khab nab lab thab npas ntawd ces lawv pom hais tias lub 12 hli ntuj hnub vas thib 21 na, uas yog hnub Thursday no ntag lauj, ces lawv pib phase one hauv txoj kev lov faiv high speed rail khiav txij ntawm Nab Qhov Raj Xaj Xis Mas mus rau Noom Qhais na, qhov no yog phase ib na. Suav thiab Thaib mas nws muaj phem ua txoj kev lov faiv khiav ceev no txij Noom Qhais los rau Nab Qhov Raj Xaj Xis Mas los yog Nab Qhov Raj Xaj Xis Mas rau Noom Qhais ib hnub twg no 3.5 kilomev. Tas ntawd mas lawv mam ua ntawv los mus rau Bangkok thiab mam ua ntawv mus rau Malaysia teb os. Ces qhov no yog Thaib thiab Suav qhov agreement los qhov project na, ces high speed rail ces qhia li ntawd rau nej. Qhov thib ob no no ces nyob rau hauv UN Security Council, lawv kuj txhawj xeeb txog kawg nkaus na, lawv tseem txhawj txog npa nham Kaus Lim tshaj koj kuv peb. Yog tus thawj coj uas Antonio Guterres nyob rau hauv los nws kuj yeej tau hais li ntawd, cov xa mas xib hauv UN Security Council los tib yam nkaus. Lawv kuj tau hais rau ob tog li Amelikas thiab Kaus Lim qaum teb, Kaus Lim qab teb tias tsov rog nyob, tsov rog nyob rau ntawm Kaus Lim ntawd na, yog ib qho ka das kawg kiag kom sawv daws tsis txhob lam tua no na, sib tua no, ok. Ho hais txog npa nham Kaus Lim qaum teb, Kaus Lim qab teb ntawd no ces peb tus nais thab ham xoom xum na yog James Mattis, nws hais tias hais txog ntawm Kaus Lim qaum teb lub ICBM lub coj luaj loj uas nws tua ya saum ntuj ntawd na, tseem tsis tau muaj khuam xam maj raug Amelikas teb thiab no na, lawv tsis tau ntshai kiag thiab no. Tab sis ho nug txog hais tias ua li Amelikas hnov yawg Rex Tillerson tham hais tias yuav muaj kas ces las cas nrog Kaus Lim qaum teb no mus li cas no, ces faim thab ham hais tias lawv tus policy tsis tau hloov li no na. Hais txog npa nham Amelikas thiab Kaus Lim qaum teb na, ces hais txog npa nham Cambodia, teb chaws Khmer ces tus lav thab mus tris kas xuas thau la khun ma na khun puas yog Postal thiab Telecommunication Minister na, tus ntawd nws tau hais tias 2023 no ces teb chaws Khmer yuav los mus ua lag luam digital lawm no na. Lawv yuav tsis siv tej nyuag ntaub ntawv xa pais xab nis ntawd lawm thiab zaum mailman yuav tsis muaj hauj lwm nyob rau Khmer lawm thiab os. Ok, ces yuav tau pauv a xij na nej cov kawm los ua mailman na. Nyob rau hauv Cambodia na, peb Amelikas teb no ces mailman tsawg kawg kiag lawm na, qhia rau nej na. Ces npaj no ho tham txog Nplog thiab Nyab Laj, ces Nplog thiab Nyab Laj ces tseem tab tom muaj kev sib tham tseem ceeb nyob rau hauv Hà Nội na. Nom tswv Nplog cov neeg tseem ceeb mus tag nrho rau tom Hà Nội Nyab Laj teb. Koom pas xoom loj pib hnub Tuesday txog rau Thursday na. Kev sib tham zaum no yog yuav los tham txog qhov lawv hu ua socio-economic development thiab international integration, ua kom ob lub teb chaws no muaj kev kaub nab lawm tom ntej no na. Ces qhov no ces nej twb paub tias yog Npus Nyas mus rau tod thiab, Npus Nyas yog tus pas thas pas thej rau teb chaws Nplog na. Ho nyob rau hauv teb chaws Afghanistan ces nej yeej paub hais tias tseem muaj kev sib ntaus sib tua, cov Taliban kuj paub tau hais tias huab cua mus rau qhov tsis zoo, ces lawv yog cov neeg thoob thij ces lawv kuj sawv tua neeg sab nraud na, ces kuj ua rau muaj neeg raug mob thiab raug tuag coob na. Ho hais txog ntawm uas Nyab Laj teb no ces positive no ces Nyab Laj kuj yog tus host Asia Pacific Forum na. Ces qhov no lawv yuav muaj kev sib tham rau lub ib hlis ntuj vas thib 18 txog vas thib 20. Ces lawv los mus sib tham ntawd ces lawv yuav tham nyob rau Da Nang na, nyob rau Nyab Laj teb. Ces nyob rau ntawd mas lawv yuav tham txog npa ham xws li hais tias peace pom tej no. Ces lawv kuj yuav los mus tham txog peace, lawv kuj yuav los mus hais txog innovation li kas lawv yuav mus txuas tej yam tshiab. Ces lawv kuj yuav los mus tham txog sustainable development txhais tau hais tias yus xab xam phav thab nas yam uas yus khoo tau thiab yus ua tau tsis a xais txawv teb chaws na. Ho nyob rau hauv Philippines ces yog Duterte kuj tau sign ib tsab cai yog tax bill tib yam Amelikas teb no. Nws kuj hais ib yam Donald hais thiab, qhov no yog qhov Christmas gift rau cov neeg Philippines no na. Ho hais txog ntawm Amelikas thiab Philippines no ces Philippines kuj tau thom Philippines daim kham loob uas yuav thov nyiaj pab hauv Amelikas mus rau Philippines cov tub rog. Hnub no Philippines muab thom tawm lawm na. Txhais tau hais tias koj thiab kuv wb tsis paub tab sis muaj tej yam dab tsi going on uas Amelikas thiab Philippines, Amelikas kom Philippines ua, Philippines tsis kam na, ces Philippines thom tawm lawm. Ho hais txog hauv teb chaws Philippines no ces tam sim no yog Duterte tseem npaj qhov tias ua cas ntshe yuav siv, nws yeej siv martial law nyob rau ntawm uas lub kaub Mindanao lawm tab sis mas tej zaum yuav muab siv thoob plaws teb chaws Philippines no na. Ok. Ces ho tham me ntsis txog rau ntawm Malaysia thiab Sri Lanka. Ces Malaysia kuj tau tso nws tus nais nyob mus xyuas teb chaws Sri Lanka, kuj xav mus phav thab nas nyob rau tod thiab rau qhov Suav tuaj rau Sri Lanka ces Malaysia kuj yog sab tes xiam, sab tes xis rau Suav ces nws kuj xav tau tej yam nyob hauv thiab ces tej zaum nws yuav mus hauv thiab os. Ces tham txog ntawm npa ham Kaus Lim qaum teb ces nws yeej tawm rau hauv xov xwm yuav luag txhua hnub yog no ces yog li ntawd no ces nej pom peb tus nas kas mees thib ib hauv Amelikas Rex Tillerson los nws kuj muaj opposition ib yam nkaus xws li lub vas thib tag lawm thaum qib nws hais tias ces los cas tau npej tsis muaj qub, tsis muaj qhov kev yuav ua li cas kom xub ua dab tsi ua ntej ntawd cia li sib tham tau. Qhov thib ob nws kuj hais tias ua ntej ntawm Kaus Lim qaum teb yuav tau nrog lawv sib tham nws yuav tsum muaj qhov tias na, yuav tsum yog tau ua rau lawv ntseeg no na. Ces qhov ntawd kuv muab tham me ntsis rau nej hais txog ntawm Kaus Lim qab teb no ces qhov uas tam sim no ua kom tsis txhob muaj Kaus Lim qaum teb tua lawm no ces laj nyab ntawm lub ob hlis ntuj no hnub no nej pom tus pab thas pas thej Kaus Lim qab teb tias nws thiab Amelikas yuav yub tsis muaj kas kus npas thab ham thiab ya lawv cov dav hlau kom Kaus Lim qaum teb txhob lam pov npoos rau lawv no na. Kuv muab tham me ntsis li no rau nej, ces kom sawv daws to taub tias luag tej teb chaws loj luag kuj pab yus kawg thiab, es txhob nyuaj siab dab tsi. Ces tham me ntsis li ntawd rau nej os. Kuv, qhov no yog npa ham Asia na. Peb cov npa ham hauv Amelikas teb no yog qhia rau nej hais tias nej twb pom hais tias hnub no peb tus President Donald Trump tau los mus piav txog peb qhov blueprint rau peb cov thab ham tub rog nyob Amelikas teb no thiab peb cov foreign policy pib no. Ces nws muaj ob nqe lus tseem ceeb nyob hauv no. Ib, nws muaj lo hais tias military modernization, txhais tau hais tias peb cov tub rog yuav tsum tham xab mais. Qhov thib ob, peb yuav tsum muaj economic advancement, txhais tau tias peb cov kev lag luam nyob hauv ntiaj teb nws yuav tsum zoo tshaj lwm teb chaws qhov peb yog. Ces yog li ntawd no nej thiaj pom hais tias President Donald Trump no hais txog ntawm thab ham yuav poob kam lub teb chaws thiab yuav ua tau kom peb lub teb chaws no muaj kev lag luam zoo tshaj ces thib ib, lawv yuav tsum kom muaj homeland na, peb lub teb chaws no tsis pub muaj tsov muaj rog los peb thiaj li yuav tsum ua tau lub hom phiaj. Qhov thib ob ntawd yog qhov uas hais tias prosperity no mas yog qhov tias American first, peb cov neeg Amelikas yuav tsum muaj txiaj nplua nuj, mas yog li ntawd peb thiaj li muaj qhuam xa maj mus ua tau rau ntiaj teb no na. Ho hais txog ntawm qhov hais tias lub ntiaj teb no peb yuav ua li cas peb thiaj li khoo tau lub ntiaj teb no mas nws tias peace through strength, txhais tau hais tias ua ntej peb yuav muaj kev thaj yeeb nyab xeeb nyob rau thaj chaw twg mas peb yuav tsum muaj peb cov tub rog riam phom mos txwv zoo khoo thaj ntawd no na. Ces yog li no no ces peb thiaj li, ces muaj no qhov thib plaub ntawd ces yog advance US influence, txhais tau hais tias txij ntawd ces peb yuav tsum thiaj li muaj peb cov kev mus ua kom luag nyiam peb ntawd thiab ntseeg peb ntawd na. Ces nws muaj li no na, kuv tham me ntsis li no rau nej. Npaj no ho tham me ntsis txog qhov ntawm hais tias President Donald Trump tseem pom hais tias peb muaj yeeb ncuab yog zoo li cas. Nyob rau ntawm qhov peb muaj yeeb ncuab mas President Donald Trump muab classify ua peb yam na. Tus yeeb ncuab thib ib yog tus lawv hu ua revisionist, tus no yog ib tug neeg uas nws yeej, nws rov qab los revise nws qhov uas kev pom hauv lub ntiaj teb no na. Xws li hais tias nej pom hais tias Soviet yog communist no, tab sis mas Soviet no tuag ces Russia los tuav, ces Russia yeej tseem ua li Soviet tab sis muab nws lub hom phiaj kho. Suav yeej yog communist tab sis Suav tsis mus raws li uas Soviet cov communist Suav ua ntawd, Suav hloov. Ces ob lub teb chaws li Soviet, li Russia thiab uas Suav no yog revisionist na. Nws muaj cov rogue state, cov rogue state no zoo ib yam nkaus li Iran, zoo ib yam li Kaus Lim Qaum Teb no. Cov teb chaws no nws yuav tsim kheeb sib ntaus sib tua npej tsis mloog leej twg hais. Qhov dej, cov thib peb ces yog cov transnational actor, cov no yog cov ICE na. Ces yog li ntawd ces President Donald Trump cov yeeb ncuab tseem muaj li no na, kuv tham li no rau nej. Ces lub sij hawm uas kuv tham rau nej no no ces qhia rau nej txog lub Amtrak ntawd ces nws ntxeev li kuv hais nej nyob rau Washington State, lub ib co poob rau hauv kev tsib li hais ntawd. Qhov ntawd yog speed na, 80 mais tau xuab moos nyob rau qhov 30 ces kawg ntxeev. Qhov tseem ceeb thib ob nyob ntawm peb Amelikas no no ces peb tus nas kas mees thib ib Rex Tillerson mus rau pem Canada lawm. Qhov nws mus rau pem Canada no no ces yog nws yuav mus hais txog ntxhi rau Canada kom ua li cas nkawd thiaj yuav sib tham hauv NAFTA. Nkawd tsis nyiam Mev thiab ces ua cas nkawd thiaj muab Mev pov tseg tau no, ok. Tab sis mas kuv hais rau nej hais tias peb lub Amelikas teb no mas Mev muaj txiag nplua nuj mas peb thiaj tsis muaj teeb meem na. Yog Mev muaj teeb meem ces peb muaj teeb meem os. Yog sawv daws tsis xav zoo no ces sawv daws yuav xav li uas Hmoob thiab sawv daws xav ntawd lub neej uas kuv muaj koj pluag ntawd lub neej ntawd tag lawm, kuv muaj koj yuav tsum nyob tau mas wb thiaj li nyob tau ua ke na, qhia nej na, lub neej hnub no na. Ces yog li ntawd, ho qhov uas President Donald Trump qhov gift rau koj kuv peb ntawd no ces tam sim no phaj hauv xab phas qis lawm, tshuav xab phas siab. Phaj nyob hauv xab phas qis tseem yog party line na, Republican hais yes, Democrat hais no na. Ces nej paub tias nyob rau hauv xab phas siab ces tsam no Republican tsawg zuj zus yuav tau ntxias tiag tiag thiab thiaj tau na, ok. Qhia li ntawd rau nej xwb mas tsis tau hais li cas li os, tab sis mas peb twb yuav siv cov no ces peb toob kas cov no lawm na, ok. Tab sis Donald hais rau nej hais tias yog Donald tsab cai no phaj ces lub ob hlis ntuj rau tod nej tau nyiaj ntau lawm no lauj, ok. Npaj no ho tham me ntsis txog qhov ntawm uas cov FBI ntawd nej twb pom hais tias Donald muaj sij hawm mus hais lus rau lawv lub vas nas this tag lawm no, nws kuj yeej tsis hais zoo kiag li thiab na, ces yeej tsis paub hais tias ua li Robert Mueller thiab nws qhab nab ho yuav muaj qhab nab npaum li cas ntxiv na, kuv tham me ntsis li no rau nej xwb. Ces li cas los hais txog ntawm Marco Rubio qhov demand hais tias tax credit rau ib tug me nyuam ntawd, Marco propose 2,000, Trump lawv muaj 1,000 tau ib tug me nyuam. Ces raws li kuv to taub ces lawv kam 2,000 lawm na, tab sis cia seb ua cas, ok. Yog qhov ntau no kuv coj nej mus tham me ntsis ncig ntuj yom. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no no ces qhia me ntsis hais tias uas hnub Thursday yuav los no na, 12 hlis ntuj vas thib 21 yuav muaj showdown nyob rau hauv teb chaws Spain, qhov no yog qhov uas muaj kev xaiv tsa nyob hauv. Qhia rau nej yuav tsum saib thiab yuav ua rau hauv kas moos hauv lub teb chaws Spain ntawd tus vaj ntxwv King Carlos hauv mob hlwb, yog khej uas lawv hu ua Catalan na. Nej twb pom thaum lub 10 hlis ntuj vas thib 26 cov Catalonian pab kaj de karas vas thib 21 no 80 percent ntawm cov Catalonian lawv yuav tsum pab kaj de karas xwb thiab no na. Ces cia seb ua cas, ok. Ces npaj no nws yog Barcelona versus Madrid na, nws tsis yog kis las ncaws npas, ho nws yog politics lawm, yav tas mas yog kis las xwb na, ok. Qhov thib ob hauv ntiaj teb no kub ces yog tam sim no cov Houthi nyob hauv teb chaws Yemen ces lawv lub paub maim ces yog Riyadh, yog Saudi Arabia lub moos ej. Lawv twb tua ob lub cua luaj nag hmo thiab hnub no tab sis tsis raug na. Amelikas muaj cov kheeb pab rau Saudi Arabia ib lab, ib lub pes tsawg lab, 40 tawm lab ntawd txais tej teg pom rhees na, qhia rau nej. Nyob hauv Turkey no ces hnub no lawv tab npas Turkey pab kaj hais tias lawv ntes tau 51 tug yog cov PKK no na. Cov no yog cov Kurdish, ok, ces cia seb ua cas. Ces nyob rau hauv Turkey ntawd ces tus pab thas pas thej hauv hu kom ntiaj teb sawv daws yeej meem los mus mus las tsab cai nyob hauv UN uas txwv tsis pub Amelikas muab uas Jerusalem hu moos ej rau Israel ntawd. Tab sis qhia rau nej paub tias pog Nikki Haley thiab ntawd yeej tias phob tau ib tug pab kas thaum twg los txog nws ces nws veto kiag xwb no na. Ok, ces tsab cai no txawm tias Turkey ua npaum no los tsis muaj khuam xa maj mus tau, ho hais txog kas moos na no ces Turkey yuav tsis kam sawv toj xub Israel huam liab huam tauj li Nplog hais li head on no na. Tsuas yog hais tias ua tom background li no, tab sis mas Turkey yeej pom tias cov teb chaws Arab no ob es txaus tsis muaj xiam ntau no ces kab tias qhov no Donald Trump yog tus yeej na, tham rau nej li ntawd. Ces npaj no ho tham me ntsis txog rau ntawm uas teb chaws Canada thiab teb chaws UAE no, United Emirates ntawd na, nkawd tau xees ntawv in principle zoo siab txog qhov tias nkawd muaj defense cooperation na. Qhov hais tias tus twg yog ua li cas los yog yuav yuav Canada cov kheej poob kas teb chaws zoo li cas ntawd thiab rau npaum cas tseem yuav tau yav tom ntej no. Ho hais txog ntawm lub teb chaws Honduras qhov kev xaiv tsa ntawm lub 11 hli ntuj vas thib 26 ces nag hmo official lawm na. Tus pab thas pas thej qub no yog Juan Orlando Hernandez yog tus yeej na. Ces ob tug faim qhab uas swb ntawd ces pab thuab loj demand hais tias muaj vote, muaj election fraud no cia seb ua cas. Tab sis lub koom haum Amelikas hais tias tsis muaj no na, lawv yeej actually muaj ib lub organization of the American na, ok. Ces lub ntawd pab yawg Juan Carlos Hernandez lawm na. Ces ho tham me ntsis txog rau ntawm uas cov uas nim no Houthi ntawd na, ces tam sim no lawv tseem muaj kev sib tua nyob hauv Yemen ntawd loj, tab sis mas sab qab teb ntawd faim lav thab npas kuj muaj qhuas xa maj ncaws tau cov Hus Thim tawm rov qab lawm no, kuv muab tham me ntsis rau nej. Ho hais txog npa nham ntawm Israel thiab cov neeg Palestine ces tseem muaj npa nham li qub, kas pab thuab yeej tseem muaj nyob rau Ramallah, nyob rau Gaza cov no. Israel tua cov neeg Palestinian thiab tej no ho cov uas lawv tua raug mob los muaj coob na. Es tham me ntsis no qhov ntau tshaj plaws ces yog qhov uas America zoo siab txhawb uas Jerusalem ua moos ej rau Israel, tsis tas li ntawd los yuav nyaib American Embassy mus rau hauv Jerusalem ntawd thiab. Tham me ntsis txog qhov no rau nej ces ho tham me ntsis txog rau ntawm lub teb chaws Jordan ntawd nws kuj ceeb loj kawg nkaus hais tias muaj cov neeg Jordanian ntawd pab thuab xub nyub cov neeg Palestinian na, thiab denounce President Donald Trump qhov nws muab Jerusalem coj los ua moos ej rau Israel ntawd. Kis mus txog pem Jordan thiab Jordan yeej yog ib tug phooj ywg zoo rau America. Ces npaj no ho tham me ntsis txog rau ntawm Russia tus president tau tham me ntsis hais txog kev nws yuav los mus sib tw ua tus president nyob rau teb chaws Russia ntxiv rau lub 3 hlis ntuj vas thib 18 ntawd raws li lawv sawv daws khaj khab ne xwb ces tias luag yog tus yeej xwb no na. Muaj faim qhaab ib tug txiv neej ib tug poj niam tab sis tsis muaj percent yeej tau no. Ok. Ces ho tham me ntsis txog rau ntawm lub teb chaws Iraq, lawv tau txiav txim siab muaj 38 tus neeg cov no lawv liam tias yog Al Qaeda no dai caj dab tuag ntawd kuj ua npa nham rau koom haum xib thib maj nroos nyob hauv ntiaj teb no thiab na. Rau qhov tias luag txawm npaum ntau txhaum thiab no lawv xav nug tias puas muaj fair trial thiab no na. Ok, tham me me li ntawd rau nej na. Ces npaj no ho tham me ntsis txog rau ntawm uas Iran ntawd ces qhia rau nej hais tias tam sim no ces nej twb pom hnub vas thiv tag no tus pog Nikki Haley tau muab Iran ib lub uas coj luaj coj los mus displace na piag. Ces lub ntawd mas muaj Iran tej trademark tej ub tej no tag tib si. Ces tam sim no peb tus president thiab ntawd yuav tig txhuam ntaiv rau Iran pob tw na. Ok. Ho hais txog npa nham hauv Syria ntawd no ces qhia rau nej hais tias peb Amelikas muaj lub F-22 khoo Russia lub Sub 30 ces txhais tau tias Russia lub dav hlau tsis match peb lub na, peb lub too advance. Ok. Dhau ntawd no ces nej twb pom lav thab npas Syria hnub no liam hais tias Amelikas xub nyub cov neeg koj kam laij no mas yog. Ces kuv tham li no rau nej sawv daws xwb es zoo siab thiab nco ntsoov hais tias txog caij vacation lawm tsis tas li ntawd peb cov huab cua kuj tsis zoo. Mus qhov twg mus ceev los faj ne, ho nej cov npaj nrog peb nyob no no ces tag kis tsaus ntuj hauv peb no temperature freezing na, qhia rau nej na, under 30 degree na, ok, thaum sawv ntxov na. Es yog li ntawd nej cov muaj dev muaj plan muaj ub muaj no nyob nraum zoov muab nqa los tsev os, ok, ob hmo tom ntej ob peb hmo tom ntej no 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 na peb Fresno na. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua, ua tsaug. Ntawm no kuv yog Doctor Vaj Huam.